So dire day na time no, kay gigutom man ta mangita ta pagkaon. Dire nakakita mo ko ng pansit canton kani may lami. Mo ni atong lutuon karon. Pak na pak na. Mura pa ug gikilig dia oh. Anak ko kiligon basta ikaw. Last gis naman bro. Karon magluto ta karon. Mao na karon. Dapat ngani pag diskarte para makakaon ka. Basta na kay heater sa inyo ha, dali ra yung ka makakaon. Once na kay heater, dali ra ka makaluto. Yan nion ra nimo dapat. Naon ra yabo nimo dihang pansit canton. Dami na. Dre day no lipay kay ko ana kay makakaon man ko ana. Ya butang day ko na day. Yan naon pagluto ninyo guys. Isal isa bali duha na kabuok. Kaon pa ko na dami kina sa katanan. Hindi pa gina luto, lami na kayo labaw nang nagluto. Mas lami na. Jay nga naon ra ninyo dapat guys. Crunchy sound, spices hit my heart, starts to dance. This moment's my perfect little treat. My pajamas feeling nice and free. This time's for me, no one else to see. With music playing, I move to the beat. This little joy is all I need. A secret time when hunger strikes. With a snack in hand, the night goes on. Midnight snack, I'm lost in the taste. Cream melts away, I'm in a dream. My senses dance, my heart set free. This moment's my rhythm, can't you see? Just one more bite. The stars above my dreams escape. So dire na kumukaon. Di ba guys, ana ra kadali once na kay heaters inyo ha. Dali ra kay ka makaluto ug makakaon. Basta yung ana guys. Di ba lami kayo dako kay bungit na. Sulit kayong pagkaluto guys, lami kayo, dili hilaw, sakto lang. Yan na ka dapat. Bye bye guys.